personally rong pipi. Aprang si berta thi pipe ngarjui tha. Rat Charia Songket Chelar Bomb Set Up Borpung Hawar Piniar Nianta Sorkar Aki Ikne Akilokne Thekdun Long Lipin Langtu Kanengri Kheroni Police Station OC Anthony Rongpia Phan Men Transfer Lok Kapale Rokajok Manghuren TC Transfer Lok Cancel Langjipu Hamphanga Songtum Kehangpon Lunsing Teron Aphan Anong Kijoke Inut Bahini Atumsi Nang Papubor Iderajok Puder Lopu Cepaklarpon Rihingame Kero Penajok Bangpi Arengahu Keso Inut Apran Kedam Hanjang Nang Solong ASTC Bokajan Constituency Aro Kesengamai Kangi Karbi Anglong Arlo Chelar Piglopu BJP Atum Kachipu Seta Nilip Constituency ke Parlo Choki Hola Pen Borpung Arlong Woti Tara Aji Mate Tara Pungarat Kacelenga Towar Pini Arni Anta Sorkar Kasalam Pipedat Ajoine Lapusi Aningkanta Pangthang Nanglo Anparta Hadak School Kedo Bonta Thanbang Atum Teglongle La Soangbong Angtan Kebekece Atum Aphansi LP School ME School Athan Bangta Pek to at Amat School ke Thanji ke Apia Lamlo Arjianta Teglongle Set Sonsi se kacelang adim mate hospital ave Mary hinganta ave phone kaceleng awar sayanta ave si ingting plaka sonsi mande lasi hadagara datum poriborton ke aki igne akilok neta chini ne lapen theglongle pinpur me borpung tarapung ke parlo polling center longthom do korkanthi elong do pangrumpet longkhli do lapen rong inkoira throk do laan pensi sarkara chokamar ke longdun ke bangkrip ho anvedlang ASDC Atum Asabasut Klempondo Lasoapi Congress Penke Ajata Kaching Thurawar Sai Theklongle Lapen Non BJP Poriborton Pen Kedamtang Arni CM Tuliram Ronghang Lamcha Kipido Seta Piniarni Anta Insam Rilang Lasi Kedamtang Arni Chokyo Halapen Borpung Tarapung Kachelenga Towar Adak Sarihoti Warprok Langroy P Aroyalong Kidon Adolong Kavidat Ajoine Lapusian Inkan Barla Apor Keso Kyun Ekache Pon Pusitame Lasonsi Kap Nanglo Lasi Tim Karbianglong Nang Humri Pen Bangso Aroy Arsisia Dolong Kali Pusitame Eson Dak Kacheleng Un Adolong Kasalam Pija Phan Hadagarada Tumpen Kachuning Ria Birta Polson Taro News Fasalong Birta Nang Pali Pini West Karbianglong District Kheroni Police Station OC Anthony Rongpi Alangli Chiklo Johnny Baksi Dolang Seta Meko Son Penne Ajok Lone Men Transfer Alo Nangkili Rock Ajok Penang An Radatum Manghu Prongsi Do Athe Alangli Dak in Charge Arpu Kedeng Pen Penang An Rat Pen Jingki Chethan Setame Mesen Pusi Radatum Pen Than Lasi Thangna Dake Chokche Theglongle Mate Ave Pin Pensi Immediate Transfer Order Nangkipali Rock Ajok Manghusi Pini KSA Longpho Hamren Regional Committee Kongchun Bang Babul Tokbi KSA Samson Teron Hamren District Committee Amaipu Bisnu Teron UKSA CEC Kongchun Bang Cleared Up Terangdili All Assam Gurkha Student Union Atum Patir Piponsi Pinyada Porphai Kresia Pormalom Kheroni Police Station Athengno Ing Samjin Pen OC Anthony Rongpi a transfer alo JN Tunangji Mate cancel Nangji Pu Kehang Pedopon Kalau Chiklo Johnny ke 2 pen alang lihan kopi dong choki thegla hone alang lihan dakan transfer nang di pusi order ko lapan transfer berata itu me thegla mangke akai Anthony ro pi bangke inut lesson kana news ti je tham pen tenglo kate kana muru ko so maintain nahi administration of government maintain nahi bangke alang lihan thegla kasi awke da bangke tini kopi intention ta alang lihan dakan transfer hone kalau mang ningdu raso positif ningdu Karbilo Charlie Song Doan, kapre Song Bintang Atsu, kene Gurkha students atumdo, itu KSA atumdo, lapen ini ke KSA atumdo, atum cingrum pet situ ini tumbang ke pulau boleh je, kayak Anthony Rong Pia Phan bangke, alang liphan dak pen terek longle, lapen alang liphan dak pen terek lo, pulau tadi tumbang ke, karena ini bangke itu some demonstration situ lo, lapen memorandum pito, jong se alang liphan dak pen transfer bor idat pulau te. Itu lapan sose aja akat song bang dengman ko Bangso ke hangalong Pinpur Alo Jasemet Karbianglong CM Tuliram Ronghang West Karbianglong DC Lapen SP Aphan Panongsi in charge ZR Khan Arideng Pipa Jirpon Jengkha Pen Pobitro Kathar Kheroni Pen Rensing Teron News Fast Karbianglong
15 nong Mahamaya constituency arlo Matikula polling station left wing angkang manai rong hang arong kedamtang arni news channel along em lunsing teron alam chaklapen thangnat kaching thurasai avipin langpu ke klangke ahok kali pusi pini BJP klembang atumarong kahumri damahut alam klang ladak lunsing teron kachi chaga tengpen dak manai rong hang arong ajata longpon pipin po alam si klang dasi la so lambang nilitum non dak arong nangli rock pen kilang pen nilitum ki thek longa bangke dak sarkar pen angki pi sanitation latrines tame adontins tame dak long lab lo gas tame kilong si ke ong lo prime minister kriki jujuna la so schemes pen apoisa tame dak adontin ta long ed lo la pen non la bangso rong ki juna langka siksak walam ta rong pen aprangana chi thandundo la sila so ring ta ki kim ki piponji pu chi seksi la so order ta tumi deksi ki long la la no lom arbi jangdu damat la so kam bang ta cheng ponton thek therek lo sta la so kam ta cheng pon pa order ta lai khan lo yo la ke vok order lo la so manai ro hangarong la rings ta me hala so hut inut bang hini atup nangpa pubor idet amat si ningje dat lopusi em lunsing teron aphan chepa keng lapen ningdup chepa klangpon regional party SDC london po bangke nili taninge dalo ata nili holo nili ningta kithi hoya system no je nili torom manda begwar sansi dulang to war pendang lok milang pendang lok asa begwar ke dukten na jo masi nili tala so bangke pu dalo sta milun sing sar phan le nili kichu puwekji polam kali mandala son regional dunji pu bangke kali je lun sing sar kichu do alamensi ela bhuna chang pu bangke nili ningi dunongle jate MSC election hudang lo je to war bangke nang pipo aso dolong nang kin pipo bangke sana pukanga jeni masin nili lai ki bangke ningje ita kichu do alam si dak ningje kan pu bangke nili ningi longle nili ning ki matha bene ke ningje long kali je bang nang ningje tha ningje vek no po masin nili ningje dalo la sohut BJP mondol chunbang babutiso joy singkro rajasteron rong asar sing rong hang atum chetongdun dokmokapen longkiram teron news fast karbiang long Autonomous State Demand Committee ASDC la ansu se kapang tang ponje phanpura pini hanjang lang solong bogojan constituency aru kesengamai kangni ponsi bangsomai rajendra rongpi maichari ponsi aluhia man pengpen barim MLA Hemsing Tiso Chetongdon anparta ASDC Central Committee pen barim chairman Daniel Teron Ramsing Tokbi Sanjay Kiling Kamal Singh Be Vidya Singh Tiso Kangthir Be Profulla Karkatta KNCA Maipi Mirina Bepiatum Chetongdunsi RDP Dun Lasonsi ASDC Bukajan Constituency Committee Chedon Sarpen Maipu Ramsing Rongpi Chunbang Pittington Sangma Organized Secretary Sami BP Pen Pintu Marak Office Secretary Ranjit Togbi Lapen Bang Thongkep Atuma Phan Klem Bangarpu Pek Ponsi My Mesen Pen Pachun Ponlo News Text Report News Fast Karbiang Long Pai ni phai sir kebarni arni gangsam por phai pho porhut boithalangso police station adong dera ronglong meri hingalong thengpi ke bappenajok meri hing dakpet puajok ronga sorpen boithalangso SEB control room birta pidampen SEB chokomaratum adim an palidamsi rihingami salampon lapuson salam boma porhut men rihingami kewang hampenajok arengahu sorentilo arengahu kesodun atum Lake Vidya Singh Ingti lineman Kongkong Chaudhary Sohayak Dilip Teron Lipson Be Lapen Apran Kedam Joyabang Borsing Tiso Pusi Pangthek Pon Nonamat Bangpi Arengahu Kesophan Hojai Sekelangadim Along Selang Pon Bomlang Bangso ke Pohut ke Thekdun Long Atumpen ke Than Ponatengke dan itu idolinu cikap lo masih hari cibung dun pinela salong la sapu salong ban ke fitting thogor ban gata tumbang ke konsol bang kuari bungun bombo halang som bang lineman mana fitting bom lo amala sod bang simen men akan bang ham lo masih thangat jadi texture lo da masih capture thalo menit ante pini labangso accident mate labangso karen homoi long JE mate madal arpu ke thetum na pusan doma la ini tum polite rama sol banganon kala sanksi pulo je
uson si hadak lain kam klem bom hole men dak keran ke bang ham suta ithelo la pera pun itum dak walang so JE ACB JE tumlong ita khobon khilo JE ta be JEMN kapig la GMN ni le chine same rampi rampi same alang le tum bang dam lo alang le tum dan non dak ta be la pendak department sol amat lineman amat dak so akutanang chupon lo pen ram sol sal lo same JE tum ta be ACB tum lasan responsible Pulutela ana risk kiti same pasan si itum dak manghum mangram masan lo sini ni telo la penon itum la line ปวดหัดลังสุเป็นรัจันรองหัง News Fast Karbi Anglong Karbi Anglong Elementary School along Prabjin pen boreng ang hoy kipa pleng ji aphan Karbi Anglong Tet Pass Association atum pen Assam Education Minister Dr. Himanta Biswa Sarma aphan panongsi West Karbi Anglong DC aphan Pinpuralo Pajirda Pinpur along ki jongpon atengke special train teacher mate tet ki untang abang phubang phi atuma phansi woreng anghoi pinangji non het jong 6 schedule pen angtan an district tet pass ki untang atuma phan ke woreng anghoi pek pontang lo bonta Karbi Anglong ke ingsamri Karbi language mate MIL pen tet ki untang atum kaprik a district along woreng anghoi ki longdun de det ajok Ningduk Ningjon pensi Karbi Anglong Autonomous Council along si Choton dun prong ason lo. Surihini rakrehini ningkan pen non an kadokawe lower primary anghoy. Suri sira pharohini ra phokebra troxi lapen upper primary anghoy pharoi sira phlikebra phlido. Woreng anghoy do. Lasi bangso woreng anghoy Prabjin pen nangpa pleng pinangji pusi Karbi Anglong Tet Pass Association Kongchun bang Joysing be phirangke karjupon ahut ningje. Dongka Mukampen Komol Kathar News Fast Karbi Anglong No malam so han beer time consider Come one, come all. Langni TVS opposite of Tarlangsong Main Gate, Bifu Manta Road, Karbi Anglong, Assam. For the first time in Bifu, a new showroom of TVS Motors. All type of scooty and bike will be available here, including all spare part and accessories are also available here. Servicing facilities and showroom finance are also available here. For more details, please contact 6000492143 or 8472039605. beer ta kan campaign and churi thulo Dongka Mukampen jengkha kheroni lapen ki ongdung ahawar kipali ponji aphan pulote kolonga along omlong aroi kapon bek nangji lapen labangso aroi adondon le kahi nolo pulote ki ongdung araratum choklem chodam beha ka choklem lapen ke lahin kacheleng akatora thidung bino lapu pherang ke atum aphong birta alu along pachitak patihur nuklo lapet non ke Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang pen RDP ponsi labangso adondon kapami ponthuji aphan sai paklem pontanglo labangso adondon kapami ponji aphan bithung rengthama constituency pen inut rongphar aphansi sai pek pontanglo rongphar pen kapachini ponatengki non irui anbak ketangji labangso adondon athak kardik lui ahem konglong satame pateroi mepo lapen PWD asai kam along atum pensi tame kapin khat ateng si mesen sen atheng pi kangtang pensi dondon kasilam pame ponthu puta rongphar asang hopen pachini ponthu halapu arnibang kedam kebang aradatum ang bongpen pusitame labangso adondon kapame ponthu thek apot Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang aphan pherangke angnu ningching duk pon Dongka Mukampen Komol Kathar News Fast Karbi Anglong